Ajawui khamataiya paobing. Ukhrul eina Kamjong Districts wui Assembly Constituencies li candidate 12na nomination file sāhaira. Pharung Shimtangkhuna 44 Ukhrul NPF candidate Ram Muivahwui vang aya reception rani khuikāmihaira. Tangkhul Mason Association na workshop akha rungmikida leidalei. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. Ukhrul eina Kamjong Districts wui Assembly Constituencies li candidate 12na nomination file sāhaira. Election Commission na kakmi kahai athishurda nomination misang khavai atam ayana khanaowa zimiksho ngasāya. Assembly Constituencies kathum chiwui nomination misang kahai scrutiny tarik 14 thang sāki kachina. Kala candidature withdraw sākhavai ajawui tarik 16 eina tangda mihaidalei. 44 Ukhrul li INC ticket eina nganingkida khalei MLA Alfred Kanngam Arthur na awui nomination aya file sāhaira. Kala 43 Phungyar li Shiv Sena wui eina nganingki kachi Ninghor Jajo la aya nomination misanghaira. Ajawui MLA election hili contest sākida khalei candidate bing akhashida ithumna yangngarumsa. 43 Phungyar AC li INC wui eina Victor Keishing, NPF wui eina Leishio Keishing, JDU wui eina Ashang Kasar, BJP wui Hopingson A Shimray, kala Shiv Sena wui Ninghor Jajo, ashi phangā contest sākida leiya. 44 Ukhrul li INC wui Alfred S Kanngam Arthur, NPF wui Ram Muivah, kala BJP wui eina Somatai Shaiza ashi kathumna contest sāra. 45 Chingai wui seat candidate matina ngapaikida lei. BJP wui MK Presho Shimray, NPP wui Ningam Chamroy, INC wui Sword Vashum, kala NPF wui Khushim Vashum ashi mati hi Chingai Assembly Constituency wui seat wui vang contest sākida leida khaleina. Pharung Shimtangkhuna 44 Ukhrul NPF candidate Ram Muivahwui vang aya reception rani khuikāmihaira. Ram Muivahna zatra kahaiya zingkum atamli Central Government kala State Government langmeida Ministry of Finance, Ministry of Urban Development kala Ministry of DoNER li zingkum 35 kashungda otram tarākhali apong aning anang ngateiteida otram ngatharāmi kahaina chiya. Aya ngathor Ram Muivahna awui shim Greenland Ukhrulli NPF party philan khangkāmihailaga chiwui eina Phurungwui rani chili vāngarumda ngathor phazat Phurung khuna rungkhami chili sharuk vākakhuina. Phurung khulila NPF wui party wui philan khangkāmihaira. Tangkhul Mason Association na rākhara tarik 26 thang workshop akha rungmikida leidalei. Workshop chi association chiwui President James Shinglaiwui shim Phungreitang West li sāra. Kala atamna ngathor pung 9:30 eina haophoklaga ngashun pung 4 eina tangra. Tangkhul Mason Association na Mansuri ot kasānaobingwui professional ID card la mishokkida leidalei. Kala hāngda khalei workshop chili marākazang cement ot kasānaobingli professional ID card chi mamishokmara chiya. Tangkhul Mason Association na workshop rungmiki kachi maram hi kupmei theikhangaibingna association chiwui Secretary Shalom Horamli ngahānvāpaira. Phone number 9615680237. Maningakha 7085895113 li contact sāvāpaira. Financial year 2023 wui Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme, MGNREGS wui vang lupā 73,000 crore budget sāmihaidalei. Kala program china darkar kasā athishurda fund chungmei allocate sāpaiya da Finance Minister Nirmala Sitharaman na hānga. Achonthang Lok Sabha li budget maram khangasanli Finance Minister china kahāng, key welfare la social sector program, education, health kathā kala tribal eina minority affairs wui vāshungda sorkarna expenditure masuitāmimana chiya. NREGS hiva demand driven program sāhaokada demand khalei tharan Chiwui additional amount darkar kasā chi minaowa da Finance Minister china hānga. Langthabal Assembly Constituency wui independent candidate Pukhrambam Somorjit Singh na BJP li katom khavai awui candidature withdraw sāhaira. Somorjit hi BJP wui vang ot kasā zingkum 21 kāhaira chiya. Achahon BJP na ticket mamimada a independent eina nganingra da leikasāna. Kha BJP na khayuiya ngasālāk khavai da a manganingluimara chikahaina. Ana candidature withdraw kasā chi BJP wui mathun eina Minister Th Biswajit na mayākhangai phongshok haira. Kachichāwui katong chikat khami Somorjit kathā leilakha eina tangda BJP mangā vāra da Biswajit na hānga. Somorjit na achiwui election li manganinglala yaruili sheba sākhavai apong milākra, kala BJP na ali katom michingra da BJP National Executive Member Minister Biswajit na hānga. BJP Manipur Unit wui Chief Spokesperson Ch Bijoy li party wui eina primary membership eina khuishok haira. BJP State Unit wui President Sharda Devi na kapi kashok athishurda 6 years wui immediate effect Bijoy li party na party wui rules and regulation eina discipline makashurwui vang expel sākahaina chiya. BJP na Bijoy li zingkum 6 wui vang expel sākahaina chiya. Bijoy li expel sāhaira da lairik kashok chi achahon tarik 8 thang shokkahaina. Kha expel sāhaira kaji chi yaruimang maningla Bijoy khalattala ayācham theinao kajili tai. Kaja Bijoy na BJP spokesperson sāda ayā local TV program akhawui panel discussion li BJP wui vang matuimikida leikasāna chiya. TV rani chili zangra da mayāhai sālaga naoda kaja ayā ali party na expel sāhaowa da khalanrā sāya da hānga. Expel sākahai maramli Bijoy na paomibingli kahāng, party wui mi khalattawui mang kaphaning kaikhana procedures mathāda mashurla ali expel kasāna chiya. Bijoy na BJP li zingkum 27 lāngda zangra da party wui phākhavai sākapai sāmikahaina da Bijoy na hānga. BJP na anti-corruption li base kasā ideology chi BJP li rāzangda masangrang kaji kathānabingna sideline sāhaira da Bijoy na hānga. BJP li zakmai kathar kaikha rākazangwui vang eina party wui kathāna BJP Venkaiah Naidu na chitheikahai value base la cadre base chi manangnao khavai ngasāhaira da Bijoy na hānga. State BJP li kasāngkha chotrārum kahai tarākha leiya, kha athumli aruihonwui BJP kathānabingna herhaira da Bijoy na hānga. Ch Bijoy na kahāng, ana original BJP cadre saikorali kazipkhui khavai sāra, kala BJP hi tharngasakra, chithāda sāda ana political party kateili mavāzangmara chiya. Bijoy na Uripok Assembly Constituency wui vang BJP candidate li khanmet mamila none of the above, NOTA li vānamra kajila hānghaisai. Kha BJP li against sāda campaign mazatmara kajila hānga. Kala a makashāng hina maram sāda ali ticket makhamina dala Bijoy na hānga. Ara ali BJP na expel sāhaokada Uripok Assembly Constituency li JDU candidate Kh Suraj Singh wui vang campaign zatphok haora da Bijoy na hānga. Party kateili mavāzangfumara, BJP hi tharkhuifara kaji hi Bijoy wui ningrin ngasāda lei. Kala state BJP wui alungli makhamashung otsak sāda khalei chila shonchon chitheida khalāshokmira da Bijoy na hānga. 2016 MPSC examinations kachāng matiwui alungli sāluishit haolu da Supreme Court na Manipur Public Service Commission li chizamihaira. Irregularities wui vang eina mains pass makasāna da Civil Services Aspirants Council na Apex Court li thāsanghairasai. High Court preliminary report kala CBI wui preliminary report nala exam conduct kasāli irregularities leiya kaji hāngpapamda 2016 li sāhai kasā main exam result mazatnamara da Manipur High Court na tāhaira kasāna. Latluida khamataiya paobing. Ukhrul eina Kamjong Districts wui Assembly Constituencies li candidate 12 na nomination file sāhaira. Pharung Shimtangkhu na 44 Ukhrul NPF candidate Ram Muivah wui vang aya reception rani khuikāmihaira. Tangkhul Mason Association na workshop akha rungmikida leidalei. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.